le sacrifice d'Abraham. Quoi qu'il soit tourmenté et 1000 fois tenté, le fidèle est vainqueur. Théodore de Bèze. Abraham rêvait seul assis devant sa tente. Fixe étaient les traits de son visage pur et roides les longs plis de sa robe flottante. C'était à Bersabée, entre Cadès et Sûr. Le soleil seulement venait de disparaître et de larges sillons labouraient d'or l'azur. Sous le poids des bergers tremblant l'œil du maître, les fils de brebis montaient de l'abreuvoir, les bœufs libres du joug lentement les paîtres, et les chaudes vapeurs et les pourpres du soir saignaient d'une auréole aux effluves magiques le patriarche assis qui regardait sans voir. Car son œil était plein de visions tragiques, rouge plus que le sable au désert embrasé, plus que le sang qui bout dans les cœurs énergiques. Nul ne troublait ce songe ardent. Qui l'eût osé? Sa femme avait passé, qu'il avait méconnue. Son fils l'avait nommé, qu'il n'avait point baisé. Il rêvait, sombre, seul, mains jointes, tête nue. Il parle avec son Dieu, disaient les serviteurs, et tous s'étaient couchés la nuit étant venue. Entre les oliviers qui couvraient les hauteurs, passaient de blancs rayons comme à travers un crible. Les frais vallons ombreux s'emplissaient de senteurs. Il parle avec son Dieu, mot sublime et terrible. Par la plus belle nuit d'un été d'Orient, l'homme se débattait sous l'angoisse invincible. Et dans l'enivrement de ce ciel souriant, il sentait sur sa chair un souffle de tempête, en son cœur des remords qui se dressaient criant. Ce regard empreint d'épouvante muette, qui lit la vérité sur le front du passé, il embrassait sa vie et détourna la tête. Amertume du temps vainement dépensé, dégoût des jours perdus, sanglante agonie, trahison d'un orgueil trop longtemps encensé. Qui de nous n'a connu vos âpres ironies, et sous la pression des regrets impuissants, n'a subi vos tourments, aux lentes insomnies? Qui n'a dans son oreille entendu ses accents, au gronde le courroux de la justice armée, comme un lointain orage aux foudres menaçantes? Qui n'a, malgré l'oubli d'une nuit embaumée, derrière la vengeance au vol lourd et fatal, entrevu Dieu dans sa conscience alarmée? Et comme un exilé revient au sol natal, qui de nous, au travers de ce monde de fange, n'a de tout son pouvoir tendu vers l'idéal? Abraham poursuivait sa vision étrange. Il pleurait, il priait, et parfois près de lui, il entendait des voix qu'il croyait des voix d'anges. Des clartés d'autres ciels lui semblaient avoir lui, mais il n'en avait pas sitôt goûté l'extase, que la voix s'était tuée, l'éclair avait fui. Ah, qui subsistera que ta fureur n'écrase, éternel? Contre toi quel rempart aurons-nous, dans la main du potier à l'argile du vase? Et sur cette balance où pèse ton courroux, nous sommes plus légers que la balle qu'on vanne, car ton nom est justice, ô Dieu fort et jaloux. Au mont de Morigia marchait la caravane. Abraham, l'avant-veille, avait pris ses chemins. Quelques fagots étaient liés au dos d'un âne. Vers le fait sacré, vierge de pas humain, père, prêtre, bourreau, faisant son triple office, il s'avançait le glaive et la torche en sa main. De l'amour maternel craignant quelque artifice, il avait dérobé son dessein à Sarah. Isaac seul devait l'aider au sacrifice. Quand, au 3e jour, l'aube les éclaira, « Père, lui dit l'enfant, où donc est la victime? » « L'Éternel, répondit le père, y pourvoira. » Les esclaves muets, comme ceux qu'on opprime, avec le vague instinct des animaux des bois, flairaient l'odeur du sang et pressentaient le crime. Et lequel d'entre eux tous eût élevé la voix devant le patriarche,
absolue sous la tente, plus qu'en leur grand palais ne le sont tous les rois. Chacun donc, haletant dans l'horreur de l'attente, le regardait d'en bas gravir l'âpre sommet, formidable, tout blanc sous la nuit éclatante, et suivi pas à pas par le fils qu'il aimait, comme le vieux lion par la jeune gazelle, la torche dans les airs crépitait et fumait. Elohim, ô vengeur, pour preuve de mon zèle, que te faut-il de plus que mon sang et ma chair? Ta main bras en passant le coupable sous elle. C'est lâche à filer à l'aveuglant éclair. Au moins laisseras-tu s'en aller ton esclave, s'il se rejette au prix de son bien le plus cher. Il n'est honte ou péché que le sang pur ne lave. L'holocauste d'Abel est d'un cœur innocent, autre est le mien, la faute étant autrement grave. Or, sous ses pieds plus lourds, le chemin plus glissant, obligeait Abraham à ralentir sa marche. Il comptait tous les coups de son cœur frémissant. Comme autant de terreurs où Noé bâtit l'arche, le ciel pesait ainsi qu'une voûte d'airain sur le front anxieux du pâle patriarche. Et quand il se tournait à l'horizon serein, il croyait voir debout la fatalité sombre qui le poussait au but de son doigt souverain. Isaac souriant pensait au bois plein d'ombre, où sa mère priait, l'œil au ciel attaché, pour que les voyageurs revinssent sans encombre. Abraham, cependant, avait tout dépêché. L'autel était dressé, la flamme toute prête, et l'enfant bien lié sur les fagots couchés. Nul n'abordait jamais cette haute retraite. Ils étaient seuls. Pourtant, lorsque du glaive armé, il étendit le bras, une voix dit « Arrête !» Qui donc avait parlé dans ce désert fermé? Quel invisible main le tenait par derrière? Quel ange du Très-Haut l'avait soudain nommé? Et dans sa conscience avait redit « Ariel !» Quand d'un coup d'œil stupide il avait embrassé tout l'ensemble de sa vision meurtrière. Éternel, ton salut sur mon âme a passé. J'ai fléchi les genoux devant ta face auguste. J'ai vu ta vérité. Pardonne à l'insensé, car ton nom est amour, ô Dieu saint, ô Dieu juste.